Esta técnica de enterrar vivos es realmente sorprendente. Solo el láser pasa sobre el cuerpo, se libera el traje de entierro ajustado de clase alta. Mientras la luz esté apagada, esta persona puede dormir profundamente. No supo cuánto tiempo durmió, pero de repente se arrepintió y no quiso dormir más. Luchó por respirar, el traje era delgado pero no era transpirable, casi se asfixia por dentro. El momento crucial, confiando en sus dientes para rasgar el traje. Intentó extender la mano, sacar la aguja larga de su cuerpo, rasgando la ropa de su cuerpo. En ese momento, se encontró encerrada en una habitación estrecha y cerrada. Ella gritó desesperadamente, nadie vino, pero hizo que los dispositivos circundantes se iluminaran. Este lugar es un compartimento de tratamiento. El asistente en la cabeza se activa y dice que solo queda un 35% de oxígeno en el compartimento. No puede recordar dónde está ahora, solo recuerda que parece haber sido hospitalizada. Solo podía gritar para salvar su vida, pero aunque gritaba de dolor, nadie salió. En este momento, la